dia. Tapi waktu itu yang sempet, kok bisa ya? Maksudnya udah tua, cuman kayak kerasa dia tubuhnya kayak masih anak muda. Arah lu kemana ya? Arah lu kemana? Enggak. Maksudnya gimana? Waktu Ronaldo masuk ke Juve. Kita lagi ngomongin lo, bukan ngomongin Ronaldo. Ronaldo masuk Juve gimana sih? Ronaldo masuk Juve kan dia ngetes gitu yang kayak gini tuh yang jalan. Terus pakai diginiin. Dia dibilang walaupun orang tua, tapi badannya itu masih tetap muda kayak umur 17 tahun. Oh iya, fisiknya. Fisiknya. Karena Ronaldo rajin olahraga, menjaga badan, tidak makan. Iya. Jadi umurnya tua, fisiknya masih kelihatan muda. Itu dia mau tahu nggak khasiatnya apa? Makan ayam nggak pakai garam. Rahasianya dia, salah satunya. Ronaldo nggak batuk bro.